mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Ja oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Teid minu mõelest kõrviti otsa ja siit minu meelutada. Vaadake! Tugnil! Leningradis! Mis see Leningradis on? Я жизнь висит на волоске, а ты детишку беспокоишь?